В декабре 1937 года, находясь на родине Татти после встречи с избирателями в Атакиуле, на прощании Платон Алексеевич Аюнский сказал, как завещание. Кто знает, возможно, в будущих сказаниях, более поздних стихах молодого поколения буду освящен. Тогда из моей могилы вырастет восьмилистная зеленая трава. В связи с этим Егор Дмитриевич включил сказание предков в книгу. В XVI-XVII веках, когда сформировалась народная сака, во времена межродовых войн и битв на Татте произошло одно важное событие, передаваемое из поколения в поколение. На территории второго Жексагонского, ныне Селяхского наслега в роду Тит на Аласах Атара, Турбан, Отто-У и Бордже жил великий Мюренбай. Он для родства с высшими силами верхнего мира организовал в начале осени священный Ысых Ытык-Айы. Для этого пригласил великих белых удаганов и шаманов, которые совершили сложный старинный обряд. Они в сопровождении звуков табыков и бубней, причитаний и криков минериков и других подняли невообразимый шум гам. Ысых непрерывно продолжался 3 дня и ночи. На рассвете четвертого утра на чистом небе прогремел гром. Три раза пронзили небо молнии, и в густом белом тумане по небу верхом девять всадников три раза объехали по воздуху три аласа, где проводился Ысыах, и постепенно исчезли на небе. И когда люди стояли онемевшие увиденным, воскликнул великий белый шаман. Какое счастье! О, живущий в священных аласах Турбан и Атары Нижнем мире, опирающийся, в среднем мире сотворенный, верхним миром водимый, всех нас оберегающий и кормящий, укротивший грех и возмездие великий из великих Мюренбай. Твой удел и слава еще раз возвысились. Уруй Айхал! И три раза воскликнул и закончил «Дом, дом, дом». Передохнув, великий шаман сказал, «Друзья, в Великом Турбане и его окрестностях в будущем и навсегда никогда не будет мора, эпидемий, и в конце третьего века, когда народная саха станет на ноги и распространится, от вас родится и проживет с проникновенной силой слова мыслитель и творец, выдающийся великий человек. Так сказали гости из верхнего мира, люди Аи. И Мюренбай, довольный участием на всех и гостей из верхнего мира, изобильно и вдоволь гостил всех, одарил шаманов, удаганов, минериков и благословением проводил гостей и участников священного Ысыка. Жулийский сказитель Егор Минович Егоров оставил завещание предков, что рождение и жизнь Платона Алексеевича Слепцова-Аюнского благословили гости из верхнего мира, небожители Аи и великий Аюнский Одунканом сотворен, Чингисханом указан и священным Творцом благословен. Великого Киарикяна Аюна потомок для среднего мира предназначен. Ойуунускай буолу Улуу Ойуунускай диэн буолар. Улуу диэн. Улай быраат буолбат, туох буолбат Улуу Ойуунускай диэн биһи саха ыччата, саха сирэ, саха дойдута, саха дьонатын история кинини улуу диэн. Бу кини тула түмсэммит, кини үлэтин хандаһан турутан тураммыт, биһи кинини былаа оҥостон, наада оҥостоммут, кининэн биһиги сайдар кэриҥнээхпит диэн көрбүтүбүт. Аны биир интириэһинэй бар бу уонна бу Илья Мишпат Кулаковскай. Кини буоллаҕына манна үлэни кырыттахпына биир киһитэ аймаҕа курдук киһи этэн таһаарда. Кулаковскай Өксөкүлээх биһигиттэн төрүттээх. Иккис холобур. Аны биирэ төр буоллахха холобур Ойуунускай төрдө буоллаҕына Кэрэкээн ойуута саҕаланар. Кэрэкээн ойуктатаҕа. Ону суруйбута баар буолбат да. Эппитэ баар мин көрөн аһарбытым. Аны туран кыайан үчүгэй туохтаатахпын дьыалабын атын биир киһи ытар оҕо сайдар. Аны туран биир интэриэһинэй баар бу хата суруккута Хоро нэһилиэгэ диэн ааттаах. Онно Таатта, Түүлээх, Сылан диэн аҕа уустара бааллар. Ньуучалыы переводтан киэҥ эйгэҕэ таһаарыахха наада. Ону кини бу скрипин туһа боппуруостарыгар барытыгар ыраастык, арылхайдык олоҕор тиэртээн турар. Киниттэн ордук уонна эппиэттиир ким да суох. Ол ата тоҕо диэтэххинэ биһиги мин ити билин аттык көрүлүүһүн төбөтүрээстэн рекком райрекком докуменнарыгар ойуунускай дии баттаабыт докуменнар или баар суолларыга баар. Сүрдээх ыарахан боппуруостары, уустук уонна олох кыайан быһаараллар боппуруостары билэн быһаараллар. Узбекистаны узбектар ыраастыыллар, Чечняны чеченнэр ыраастыыллар, бэйэлэрин сир-буттара буолан бетоннар диэн эмиэ харамайдарбыт. Саха сирин сахалар, Казахстаны казах казахтар, Американы американецтар, Англияны англичаннар. Онтон тураммытынан биһиги бэйэбит үөрэхпитин, сирбитин туоммутун итэҕэлбитин сүтэрэммит билигин бары атын омук сирин, атын араамка иһинэн олоробут, суол түмүгэр сүрдээх элбэх алдьаныы, алдьархай алдьаныы Араабылланы арыгыга авария түбэһии, бэйэҕэ эрдэтиини, эрдэн билик буолуу, туох да үрдээх саха сирин үрдүнэн барытын турарын бары көрөргүт билэргит истэргит буолуо. Онон ол тохтуурун туһугар ол тохтообута тохтоон алгыы алдьаммат, алгыы хайдыбат, атын омуктарга силлэн тоҕуллан үһүллүбэт иннигэр бэйэбит ойохторбутун, оҕолорбутун, кыргыттарбытын, сиэннэрбитин харыстыыр туһугар Биһиги уолаттарбыт кыргыттар көмүскээннэр анна-манна хаайыга анньыллыбаттын, хаайыллыбаттын, хараҥа хааллыбаттын туһугар турунар кэм кэллэ. Туох буоллар, туох, иттэн диирэ диэн. Ону кини эрдэттэн эмиэ таһаатаабыт эбит. Ойуу Ойуунскай, онтон салгыы бу саха самааннарын нөҥүө бараллар. Сахалар бары эттим самааннар диэн ким эрэ самаан суруйааччы, ким эрэ самаан салайааччы, ким эрэ самаан суоппар. Ол быһыытыгар салгыы аһылыннахтарына, салгыы сырдаатахтарына ойуун буолар. Онно эмиэ элбэх туохтар бааллар. Эттэр эттэниилэр дьэннэр, ону аастахтарына биирдэ тулуйбуттар да тулуйаллар, тулулаһаллар, тулуктаналлар. Буоктар буоктар. Дьэ, курдук. Онон туран буоллаҕына биһиги бу улуу убайбыт Ойуунускай Эппит тылларын, өбүгэлэртэн эппит тылларын салгыырбыт туһугар, салгыы бэйэбит көлүөнэбитигэр оҕолорбутугар, кинилэр эмиэ бэйэлэрин оҕолоругар, сиэннэригэр салгыы ыыталларын туһугар турунарбыт уолдьаспыт. Күндү мааны сахам Ханнык да кэмнэргэ Ханнык даҕаны туманнаах, буурҕалаах, силлиэлээх, ардахтаах, хаардаах кэмнэргэ бу биһиги улуу Сахабыт сирэ үтүөкэннээх баар-суох дьоммут дууһатын бүрүнэн Баар-суох дьоммут ааттарын-суолларын киртиппэт курдук гына иҥэринэ сылдьаллар. Дьэ ол курдук эһиги бүгүн бу бу биһи бырааппыт бу Юрий Ильич сүҥкэн үтүөкэннээх сүҥкэн сыанабыллаах, сүҥкэн ытык дьыаланы оҥордо диэн мин бу энчирээбэт эрэллээх сүрэхтээх эдэр ыччаппар сүгүрүйэбин бүгүн. Эһиги илдьигит кырдьык даҕаны Бу улуу хардыыны өтөрүнэн көстүбэтэх, иһиллибэтэх даҕаны, биллибэтэх даҕаны, түүлгэ, сурахха-садьыкка даҕаны суох үтүө дьыаланы билэ бараахтыыр. Уматтар. Биһиги кэпсэтиибит сүнньэ диэн ытык сирдэр, кэрэ сирдэр норуот сүрэҕэр өрүү тыыннаах буолуохтаахтар диэн быһыылаах хайда эрэ быһа баттаан өйдүүбүн. Бу пааматник туһунан мин истибитим ыраатта. Ити хамсааһыны тэрийбит, үлэни оҥорбут Юрий Ильич мин ааспыт 60 сылын охторуттан хомсомуолга бииргэ үлэлээбит табаарыһым. Бу маннык кэскиллээх, этиэххэ улуу дьыаланан дьарыктанар киһи оччо баарын билбэппин. Оттон Юрий Ильич бастакы Аан бастакы биир памятник туруоруоттан бу иккис улахан памятник туруоруотугар сүрдээх улахан үлэни үлэлээн кэллэ. Государственнай түккүллээтэ, партийнай түккүллээтэ, Бессонин мин төрүттэрбин кытта таарыйан булуталаан биэрэн турар. Бу памятник иһилээстээн мин олох дириҥник сүгүрүйүөхпүн баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бу кэнники оҥоһуллубут памятник ис хоһооно дириҥинэн, кэлин да бар дьон кэпсээнигэр, бар дьон уоһун олоҕор кириэтээнэ. Тоҕо диэтэххэ, бу тааска биһиги норуоппут история хаалбыт икки улуу дьоннор бииргэ түмсэн ааттара суруллан хаалбыт. Дьэ уонна мен ол билигин бу ордук бэдэргэлэр сааһырбыт дьоннор биир биир анаалаахтар тоҕо диэтэххэ үксүлэрэ ыччакка туһаайан этэллэр, ыччакка туһаайан үлэлииллэр. Били киһи такыылы олорон ааспыт олоҕун түмүгүн оҥорор буолла хайаан даҕаны ыччаттарга туһаайан. Ону бэккэрдик этиммитэ буга диэн кырдьыгы иһэ көрдөөн олон билиҥҥиттэн киһи студент буола сылдьыбыппыт. Оччолорго холору мин ити олох эдэр хаспыттан аркыттара хасыабыт, холору улахан аркыттар оттон биир көрө курдук тахалар буолла. Онно дьэ эдэргэн да билэн тураллар күлүгүрэтэн, олоннор кырдьыгы буларгар дьоҥҥо сэргэҕэ тыл этэргэр туох билэн көмөлөөх буолар. Онон холобура оччотугар өй-санаа өттүн доктордооххун, оннук буоллаха олоххо митирэхтэр Оччо олоҕун интириэһинэй буолар, оччоҕуна орто дойду олорон ааспыт эркээйи эмиэ бэлиэххэ Өҥөҥөй түһүлэ туруорбуккутугар уонна олус хорсуннук, силистээхтик-мутуктаахтык уонна бары өттүнэн көрөн, сиэри-туому тутуһан, олус дириҥник хорутан туруорбуккутун махтанабын. Уонна чэ, сөбүлүүргүт төһөлөөҕүт дуо? Аны бэйэҕит билиэххит буоллаҕа дии. Дии санаан этиэхпин баҕарабын. Ити тургу сир олус үчүгэй. Олох ити итинтэн мин аҕыйах биэрэстигин курдук араас атын курдук иһиргэ буолбут түбэлтэ быһыылаах ити арааһа. Онно иһи өйдүүр буоллаххытына кэлин кэми английскайдыы, французтуу, немецтии, кыалла була японнуу, сахалыы туох эрэ ыйынньык курдук туруорар киһи эбитэ буолла. Бу гранит тааска биһи улуу дьоннорбут Ойуунускай уонна Төлөн Ньукуус куттара үрдэрэ иҥэриллэн, бу таастар хайа хахха иччилэммиттэр, тыыннаммыттар дииллэр. Ол түмүгэр бу таастарга хаартыскаҕа түһэрдилэр даҕаны уоттар көстөллөр. Ити мээнэҕэ буолбатах. Туох барыта иччилээх, туох барыта тыыннаах диэн саха норуота былыр-былыргыттан этэллэр. Ол тугу этэллэрий? Ол куттаах, сүрдээх диэн этэллэр. Киһи кута-сүрэ аһара күүстээх буоллаҕына, сүөһү тыынар-тыыннаах кута-сүрэ онтон мөлтөх, бэл диэтэр от-мас кытта куттаах сүрдээх. Бүгүн сүрдээх үчүгэй иһирэх көрсүһүү буолла. Бу особенно кырдьык бу биһигини салгыы олохпутун дальше илдьэ барар дьоннор, эдэр ыччаттар олор бу манна кэлэн бу аҕа саастаах убайдарын кэс тылларын сүрдээх үчүгэйдик истэн долоҕойдугар түһэрэн ону толкуйдуохтара элбэх сылга холобура кинилэр киһи үлэһит буолан бараннар эмиэ бэйэлэрэ куттара-сүрдэрэ уһуктан, эмиэ дьэ бу дьоннор эппит тылларын санаан кэлиэхтэрэ, онтон эбии күүс ылан салгыы бу саха дьоно туралларын туһугар уонна өбүгэлэрбит тыллара-өстөрө, кинилэр хаалларбыт үтүө үгэстэрэ салгыы баралларыгар халҕааччылар буолуохтара диэммин ити эрэнэбин. Оннуктан тугу этиэхпиний, Юрий Ильичи кэргэним эмиэ табаарыһа диэххэ сөп этэ, киниттэн балыс эдэр киһи гынан баран биир эйгэҕэ, биир эрэйгэ үлэлээбит дьоннор тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар. Оннуктан сүрдээх киэҥ билиилээх-көрүүлээх, Сүрдээх элбэҕи оттон айдаарбакка, дардайбакка сылдьан, түөһүн охсуммакка эрэ дьиэтигэр аргыый наллаах олорон диэки үлэлии олорор киһи. Сүрдээх үчүгэй санаа, бу икки киһи икки киһини иккиэн ийэ сир буордарыгар кырамталара кистэммэтэх дьон ону оттон били оттон туохха дууһалара куттара орто дойдуга били тумуна тэнэ сылдьар дьону холбоон иккиэннэрин үрдэ баайы бу үйэҕэ куураллыбат мэҥэ тааска холбоон туруорбуттара ити идиэйэ өттүнэн туох да наһаа үчүгэй дьыала. Онон Юрий Ильичка мин улаханнык махтанабын. Онно бу киниэхэ өйөбүл буолбут, кини икки өттүгэр араҥаччылыы сылдьыбыт дьоннорго махталбын биллэрэбин. Саха тыгылыыр дьонноттон биирдэстэринэн Платон Алексеевич Ойуунускай буолар. Бу киниэхэ анаан 100 сылыгар анаан республика үрдүнэн улахан бырааһынньыктар буола тураллар. Хо манна кини төрөөбүт дойдутугар Тааттаҕа улуу хайыҥы ыһыах буолла. Хаманна төгүл-төгүл кини 79 сыллара ананан эмиэ ыһыахтар ыытыллыбыттара, ону үгүс ыалдьыттар эмиэ сылдьыбыттара. Оттон быйылгы ыһыах буоллаҕына улахан республиканскай таһымнаах. Манна 32 районтан оҕо бөҕө кэлэн, ыллаан-туойан, хубу күөх хонууга Платон Алексеевич төрөөбүт, күөлэһийбит алааһыгар эмиэ дьэ күөлэһийэн, үҥкүлээн, ыллаан-туойан, кини хоһооннорун ааҕан, кини олоҥхотуттан толорон, Манна улаханнык бырааһынньыктаан ааспыттара. Дьон-сэргэ быйыл олус элбэх. Биир улахан эркээйинэн буолар манна эмиэ биһиги Арассыыйатааҕы улуу баһылыкпыт кэлэн ыалдьыктаабыта. Хум маннык юбилейдэри тэрийии дьэ бу биир оройуоҥҥа алдьаха улахан дьэ таһаҕас буолуохтаах этэ. Ол гынан баран бүттүүн саха дьоно бүтүннүү мунньустан хаманна көмө-ама буоланнар бу ыһыах сүрдээх үчүгэйдик ыытылынна. Мин махтанабын бу Платон Алексеевич оҕото буоларын быһыытынан хаманна хайдах эрэ бэйэм эмиэ сыһыаннаах курдук сананабын. Платон Алексеевичтан билигин сиэннэрэ үс сиэн баар. Олортон билигин эмиэ хос сиэннэр бааллар. Онон кини холобура эт-хаан да өттүнэн эмиэ өлбөт-сүппэт дии саныыбын. Саха тыллаах баарын тухары кини айымньылара мэлдьи ааҕылла, үөрэтиллэ, үйэттэн үйэҕэ халҕана туруохтара дии саныыбын. Үөрүүлээх, во-первых, соһуччу соҕус Платон Алексеевич көннөрү төрөөбүт күнү курдук этэ. Ол гынан баран биһиги уоппутугар куруутун аҕабытын ахтан аһарар үгэстээхпит ол баар. Бүгүҥҥү күҥҥэ биир аата ааттаныахтаах этэ. Оттон ол юбилей диэн ол оһуобай, то юбилейга хороҕор, конечно, элбэх оттон дежурнай, параднай да тыл этиллэрэ буолуохтаах. Барыта өрөгөй, үчүгэй, оннук маннык ураа эҥин диэх курдук. То оннук да сорох юбилейдэр оннук ааһыталаабыттара. Ол гынан баран, оттон бу Платон Алексеевич соҕотох буолбатах, туохтан эрэ силистээх, мутуктаах, хантан эрэ таххыбыт, үөскээбит киһи. Кинини ким эрэ эмиэ кырыылаан, чочуйан, көннөрү таас буола сытыаҕын дьэдьи алмааһы кырыылаан бирилээн оҥороллорун курдук кинини дьэдьи кырыылаабыт киһинэн бу саха норуотун биир киэн туттар киһитинэн алмааһынан буолбут алмаас болоду бирилээн бирилээнинэн буолбут ол бирилээн кырылааччытынан эмиэ бу Матвей Матвеевич Сивцев этэ. Дьэ, аҕам бэйдэ биография суруйарынан почти 19 сааһыгар диэри сурук-бичик диэни билбэтэх, аҥардас норуот үһүйээнигэр, кэпсээнигэр, олоҥхотугар дьэдьи уус-уран тылыгар миккиллэн, ону дьэ ийэтин үүтүн кытта иҥэринэн улааппыт киһи буолла. Туох да үөрэххэ баҕа сүрдээх, ол гынан баран ити остуоруйа биллэринэн бастаан сэниэ ыаллар эбит, онто ити эмиэ уон сыллаах туох да чаҕайдаах остуоруйа киирбит телеграмма фото диэн. улахан уоһуннаах кураан дьыллар буолбуттар. Ол онно дьэ ол эстэн-быстан уон оҕолоох хоочугур уотун ыалааһыттан ааһа сыспыт киһи. Оҕочоос эрэйдээх эмиэ куйуурун эргитэн куохаҥныы турбута. Уута курулуур, эргийэр, ытыллар. Эбэккээм, көрдөһөр күттүөннээх, ааттаһар ахсааннаах. Үөрэхтэн матарым дьэ кэллэ, үтэлээ. Үөрэнэн үрүҥ күн сырдыгын көрөргө бу үүтэ булары сордоно турабын. Бэс үөрэмэлийдэ, тарбыт баранна. Хара уу, хара уу ааһымтыа. Миэхэ биир үөрэнэр сылбын бүтэрэн, мүччү түһэрим бэрт улахан наадалаах. Ол үөһэ тахсарбар биир үрдүк кирилиэс. Үтэлээ, эбэккээм, үтэлээ, эбэккээм, үтэлээ. Диэн оҕочоос эрэйдээх хараҕын сотторо. Оҕочоос куйурун эргитэн куохаҥныы турара. Ойбонун уута курулуур, эргийэр, ытыллар дьалкыйар. Үөһэ тахсаары, үрдээн иһээри, хамначчы дьадаҥы буойана буолаары, хара тыын былдьаһан, оҕо куйурдуу турара. Онньонон ичэ оҕолору кыайан үөрэттэрбэтэх. Ото бу Былатыаны 14 сааһыгар дьэ бу Таатта төрдүгэр ити Матвей Матвеевич бэйэтин олорбут дьиэтигэр-уотугар туран олоччу эмиэ диэки билигин меценатство диэн баар. Дьэ оннук туохтаах алҕаа диэки начало добрых дел дальше диэ эттилэр. Оскуола бу талааннаах оҕолорго бу нэһилиэгин оҕолоругар оскуолаһар. Дьэ Платон Алексеевич онно бастакы үөрэнээччинэн буолар. Дьэ онтон ыла дьэ сүрдээх түргэн баҕайытык иһин айас баҕалаах оҕо ити ким эмиэ Георгий Прокопьевич эмиэ уотун уот хаспат диэбитэ вообще эмиэ уонун ааһан баран уон түөртээх биэстээх оҕо эмиэ ликбиэһинэн баҕа санаанан үөрэнэн дьэ хоруктанан бичиктэнэн чи саха хаамы били тумус туттар биллэр-көстөр учуонайбыт этэ буолла дии туох да саха дьонун иннигэр нэһилиэстибэтин иннигэр дии урукку инники олорон ааспыт дьоннор үтүөлэрин дьэ өрө тутан дьэ туруулаһан этинэн-хаанынан доруобуйунан төөлөспүт киһи буолла дии. Оттон үтүө дьыала син биир норуокка өйгө хаалбытынан хаалар. Билигин дьэ ол биһи демократия үтүгэр олорор буоламмыт дьэ ааттар барыта төннөн холобура күлүмнүүр диэни биһи көлүөнэ билбэккэ ааспыппыт өскөтүн биирдэ истэн да буоллахпытына дьэ ол идеолог буржуазных националистов эҥин диэн эрэ итинник ааҕыллар буолар этэ. Били буола хайдахтаах курдук кини оччолорго ити биһи государственностьпытын бу сахалар диэнэн диэки эмиэ суверенитет, самостийность эҥин диэнэ диэки Степной Дума хаҕыттан диэки туохтан саха омук хаҕыттан онтон дьэ эрдэттэн бүтүннүү диэки туруорсан биһи интеллигеннэрбит дьонун тустарыгар охсуһан турууласпыт дьоннор. Бу академия ханаламмыта, конечно, түөрт класстаах четырехклассное городское училищеттан манна Дьокуускайга. Ол училищеҕа Платон Алексеевич аан бастаан били Чөркөөҕү бүтэрэн баран киирэн үөрэммит киһи. Онтон дьэ ол училищеттан эбии кэрдиис үрдээн учительская семинария диэн аһыллыбыта. Ол учительская семинария бастакы үөрэнээччилэринэн уонна бүтэрээччилэринэн Платон Алексеевичтаах буолбуттара. Бу Юрий Ильич диэн дьэ кырдьык оһуобай киһи уонна онно ити Платон Алексеевич икки айымньытын геройдарынан ситимнээн ити дьон хааданы. Ону Юрий Ильич эти дьаххаадага ааһан иһэн эһи налыччы соҕус айаннаатахха суол кытыытыгар суол мантан барыыга хаҥас өттүгэр бүтэч өйдөбүнньүк турар. Ону хайаан даҕаны тохтоон, сылдьан ааһар буолун. Таатта эҥэр тахар буоллаххытына, ити эмиэ кэриэс хомуруос сирдэр, улуу сирдэр уонна дьэ бүгүн ити үчүгэй баайы идиэйэлэри элбэҕи эттэ, итинэн бүтүннүү холбоон заповедник оҥорорго диэн. Мин бу алааска ото хаһыс даҕаны уже үктэниим буолла. Ол гынан баран быйылгы түһүлгэ мин сүрэхпэр, мин өйбөр бука уһуннук хаалара буолуо. Хаманна хаамай үөрэрим-көтөрүм ыччат элбээбитэ. Дьэ ол аата саха дьоно инникилээх, саха дьоно сайдар кэскиллээх диэн. Туона тугу этиэхпиний, хаманна соторутааҕыта оҕолор то республиканскай Ойуунскайга аналлаах ааҕыылара буолбута. Оно Екатерина Петровна Чохордуна миэхэ манна ол бырааһынньык ыытыллыбытын туһунан Дьокуускайга киирэн бүтүннүү ол уже күн төлөпүөнүнэн отчуоттаан, кэпсээн турар. Хаамай эмиэ биир кэрэхсэллээҕэ Бу хас да төгүл республиканскай ыытыллыбыт оҕолор ааҕыыларын, ыччаттар ааҕыыларын дьүһүйүүлэрэ туспа кинигэнэн бу нэһилиэк улуус көмөтүнэн кинигэ буолан таҕыста. Дьэ ол онно мин бу улуус баһылыктарыгар уонна оттон онно туох баар кыттыбыт дьоҥҥо барыларыгар эмиэ истиҥ махтал тылларын биллэриэхпин баҕарабын. Дети үтүөтүн учуоттааннар бүгүн Екатерина Петровна үрдээх эмиэ биир үрдүк бэлиэ наҕарааданы туттардылар. Онон кинини эмиэ эҕэрдэлиибин. Ыччаты кытта үлэлиэххэ наада. Оччоҕуна ыччаттарбыт өйдөрө-санаалара хайдан иһиэ, кэрэҕэ, үтүөҕэ угуйуллан иһиэхтэрэ. Уонна тугу үгүһэтиэхпиний мин бу аҕам юбилейыгар эмиэ иһин туох эрэ илии тутуурдаах өттө харалаах кэлэн турар курдук сананабын. Бэрт соторутааҕыта биһиги национальнай издательствобыт Бичик аҕам сырдык аата диэн кинигэбин иккистээн таһааран турар. Аан бастаан 99 сыллаахха кэмчи соҕус тыһыынча экземплярынан тахабы кинигэ киэҥ дьон ааҕыытыгар кыайан тиийбэккэ эрэ это маҕаһыыҥҥа атыыга киирбэккэ эрэ оҕо ордук сүрдээх түргэнник бүтэн хаалбыта. Дьону ити этэбин ээ, это куһаҕан үчүгэй суох буолбат. Хата ол кинигэм эбии тупсарыллан, саҥа иллюстрацияланан уонна оттон эбиллэн аны чарааһа улаатан таҕыста. Онон дьэ ити мин бар дьоммор эһиэхэ кэһиим диэн ол мин кинигэм аҕам сырдык аата диэн бука ону бу Тааттаҕа Чөркөөххө бу күннэргэ атылыыллара буолуо оннуттан дьэ Ойуунскайы кэриэстиир ытыгылыыр дьон онтон дьэ тииһиниэххитин сөп өссө төгүл кини хайдах киһи этэй диэн холобура бу биһиги кини аҕам үөлээннээхтэрэ туох дьоннор этилэр иҥин диэн дьонтон билсиэххит тугу элбиэҕэ этиэхпиний баҕарабын Маннык куруут ыраас халлааны, уйгуну, быйаҥы. Дьоллоох буолуҥ бары!